A sad levi potpis se na drugu stranu. Kad padne u srednji desni, trebali šesti. Kasno si uši, top, id. Bravo, sad da poravnaj pa u god, ajde. Bravo, sad radi. Konik radi? Iđe oba, sad poravnaj samo ovo. Tako, vidi, ovam brzo. Niste, slobodno, malo teško, malo. Ne već, ako basta ti tu, hajde. Krivo. Idi pod malu nogu, hajde. Daj proći. Ne boj, slobodno. Jer ovo su nađeni koje su fabrike pred pule. Na pulevi, dođi po drugu stranu. Pul, da prebacim ti pređi desno. Ide dijagonala. Odlično, padne onda motor, na lepo. Bravo, lepo, depni. Ma ne treba ništa. Dobar, polako, nešto, ovo je bilo da ne ode po gasu.